Іду з укрыжованым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае гукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Іду з укрыжованым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае гукі, зразумець сэнс тваёй навукі. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Паважаныя браты і сёстры, распачынаем наш крыжовы шлях, які хочам ахвяраваць, просячы аб новых святых пакліканнях да службы святарскай, законнай і місійнай. Езу, вось мы стаім пад Тваім крыжам. Мы хочам Табе дапамагчы, але кожны сваім дрэнным учынкам, нібы цвіком, вельмі моцна Цябе ранім. Аднак, нягледзячы на свае пакуты, Ты зноў пройдзеш крыжовым шляхам, каб нас збавіць. Дзякуем Табе, Пане Езу. Іду з укрыжованым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае гукі, зразумець сэнс тваёй навукі. З пакораю стаіш ты, з пакораю стаіш ты, і прысуд прымаеш, і прысуд прымаеш. Фальшывыя словы, вельмі моцна раняць, вельмі моцна раняць. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Понцій Пілат асудзіў Цябе на смерць. Ты быў невіновны, але моўчкі прыняў несправядлівы прысуд. Ты паказаў, як трэба зносіць знявагі і прабачаць крыўды. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дапамажы мне ўстрымлівацца ад асуджэння іншых. Навучы адносіцца да людзей добразычліва. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду з укрыжованым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Цяжкі ад грахоў, цяжкі ад грахоў, свету ўсяго, свету ўсяго, на плечы крыж узяў, на плечы крыж узяў, і без слоў панёс, і без слоў панёс. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Езу, Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты ўзяў на плечы вялікі цяжкі крыж і панёс яго на гару. З любові да мяне Ты прайшоў увесь крыжовы шлях. Ты паказаў, што трэба быць мужным і трывалым у выкананні сваіх абавязкаў. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дапамажы мне несці крыж маіх штодзённых абавязкаў. Дай мне цярплівасці і надзеі ў перажыванні цяжкасцяў. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду з укрыжованым шляхам, не скаруся я. Пабачыць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Знясілены ўпаў, знясілены ўпаў, і ўстаць не можаш, і ўстаць не можаш. Раніць цела крыж, раніць цела крыж, устань, не плач, о Божа, устань, не плач, о Божа. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты нёс вялікі крыж і ўпаў пад яго цяжарам. Твой крыж – гэта мае дрэнныя ўчынкі, але нягледзячы на іх вагу, Ты ўстаў, каб паказаць, што трэба выправіцца і ісці далей. Дзякуй Табе, Пане Езу. Езу, дай мне сілы пазбавіцца ад дрэнных звычак. Дапамажы мне рабіць толькі добрыя і карысныя справы. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Стаіць на дарозе, Маці святая, як велічна жалоба, іх развітанне, іх развітанне. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, на сваім крыжовым шляху Ты сустрэў сваю маці, якая хацела табе дапамагчы. Але ў мяне ёсць мая мама, якая мяне вельмі любіць. Дзякую табе, Пане Езу, за маю маму. Езу навучыў мяне ніколі не засмучаць яе. Дапамажы мне заўсёды радаваць сваіх блізкіх. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Пайду з Сымонам, і крыж панясу, і крыж панясу. Можа, твае ногі, можа, твае ногі, трошкі адпачнуць, трошкі адпачнуць. Стацыя пятая. Сымон Кірэнеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, калі Ты быў змучаны, Сымон дапамог Табе несці крыж. Калі мне цяжка і смутна, заўсёды хтосьці прыходзіць мне на дапамогу. Дзякую Табе, Пане Езу, за кожнага добрага чалавека, які мяне сустракаецца. Езу, навучы мяне з любові дапамагаць людзям. Навучы мяне дзякаваць кожнаму, хто прыходзіць мне на дапамогу. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб пачуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. А Вероніка, Хусткаю белай, твар выцірае, каб менш балела, каб менш балела. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, шмат людзей глядзела на Цябе, але толькі жанчына па імені Вераніка падышла да Цябе і ацёрла Твой твар ад крыві і поту. На яе хустцы застаўся адбітак Твайго твару. Ты нагадаў, што кожны чалавек заслугоўвае павагі і літасці. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дай мне добрае сэрца, дай мне мужнасці, каб бараніць тых, каго крыўдзяць і высмейваюць. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, а пачуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. Зноў Ты ўпаў, зноў Ты ўпаў, і збіў калені, і збіў калені. Стаць Табе цяжка, стаць Табе цяжка, ляжыш на каменях, ляжыш на каменях. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты ўпаў другі раз, але ўстаў і пайшоў сваім крыжовым шляхам, і ні на каго не скардзіўся. Ты паказаў, як трэба годна перажываць няўдачу. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дай мне сіл не паддавацца гневу і роспачы. Навучы мяне цярплівасці і разважлівасці. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, а пачуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. Што гаворыш, Езу, што гаворыш, Езу, тым, якія плачуць, тым, якія плачуць, хай свае врагі, хай свае врагі, перш за ўсё убачаць, перш за ўсё убачаць. Стацыя восьмая. Езус суцяшае ерузалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты быў вельмі змучаны, але Ты знайшоў сілы, каб суцешыць тых жанчын, якія плакалі. Ты паказаў, што, нягледзячы на свае цярпенні, трэба з любоўю адносіцца да тых, хто навокал. Дзякую Табе, Пане Езу. Навучы, Езу, навучы мяне спачуваць людзям. Дапамажы мне суцяшаць тых, хто смуткуе. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, а пачуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. Упаў на зямлю, упаў на зямлю, цяжка і нізка, цяжка і нізка, каб грэшнік адчуў, каб грэшнік адчуў, што Ты ёсць блізка, што Ты ёсць блізка. Стацыя 9. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты быў вельмі стомлены, але ніхто не захацеў Табе дапамагчы, і Ты ўпаў. А ў мяне ёсць мае бацькі, якія мне заўсёды дапамагаюць і падтрымліваюць мяне. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дапамажы мне заўсёды заўважаць турботы маіх бацькоў. Пазбаў мяне ад ляноты, каб мая нядбаласць не была прычынай стомленасці і заклапочанасці іншых. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не старуся я перад страхам, каб адчуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. І людзям даў усё, і людзям даў усё, нават лісе, а яны адзенне, а яны адзенне, здзерлі сябе, здзерлі сябе. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, салдаты забралі ў цябе ўсё, нават вопратку. У цябе нічога не засталося. Над табой смяяліся і здзекаваліся. Але ты паказаў, што сапраўдная прыгажосць чалавека не звонку, а знутры. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, навучы мяне з любоўю і павагай глядзець на кожнага чалавека. Навучы мяне дзяліцца з тымі, хто патрабуе. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не старуся я перад страхам, каб адчуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. Прыбілі рукі, прыбілі рукі, што мне схацелі, што мне схацелі, усіх да сябе, усіх да сябе, цыгане прыкавалі, цыгане прыкавалі. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, салдаты прыбілі цябе да крыжа, але Ты прабачыў ім, і даруй і мае правіны. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дапамажы мне прабачыць тых, хто мяне крыўдзіць. Навучы мяне маліцца за тых, хто мяне абражае. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не старуся я перад страхам, каб адчуць усе Твае мукі, зразумець сэнс Тваёй навукі. Цёмная ночу, Ты паміраеш, ты паміраеш, нам ужо неба, крышам адкрываеш, крышам адкрываеш. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, смерць на крыжы была самай ганебнай смерцю для самых страшных злачынцаў, але праз сваю смерць ты збавіў увесь свет. Ты ператварыў крыж у знак найвялікшай любові для ўсіх людзей. Дзякую табе, Пане Езу. Езу, умацуй маю веру, навучы мяне шанаваць твой крыж і святыню. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб адчуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Крыж апусцеў, высахла кроў, але вочы маці, мокрыя ад слёз, мокрыя ад слёз. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, да Твайго крыжа падышла Твая маці і Твае сябры. Яны не пабаяліся прыйсці і не пакінулі Цябе. У мяне таксама ёсць сябры, якія ніколі не пакідаюць мяне ў цяжкую хвіліну. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дапамажы мне заўсёды заставацца Тваім сябрам. Дай мне мужнасці заўсёды вызнаваць сваю веру. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб адчуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Цёмную магілу, цела пахавалі, цела пахавалі. Ужо на трэці дзень, ты ўваскрэснеш Езу, ты ўваскрэснеш Езу. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Тваё цела паклалі ў грабніцу, але праз 3 дні Ты ўваскрос. Ты зрабіў тое, што абяцаў. Дзякую Табе, Пане Езу. Езу, дай мне сілы заўсёды закончваць тыя добрыя справы, якія пачынаю. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Прайду, Езу, крыжовым шляхам, не скаруся я перад страхам, каб адчуць усе твае мукі, зразумець сэнс тваёй навукі. Пане Езу, мы прайшлі за Табой Тваім крыжовым шляхам. Мы хутка вернемся да хаты, але вернемся іншымі. Ты паказаў, як трэба любіць людзей. Ты паказаў, што трэба быць цярплівым і спагадлівым. І яшчэ ты паказаў, што ніколі нас не пакінеш. Дзякуем Табе, Пане Езу. Памолімся ва ўсіх інтэнцыях святога Айца, каб атрымаць адпусткі. Можам ахвяраваць альбо за сябе, альбо за кагосьці памерлага. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Таксама памолімся за ўсіх дзяцей нашай парафіі, асабліва за вас, якія сёння прыйшлі на гэты крыжовы шлях, аддаючы кожнага вас паасобку пад апеку Маці Найсвяцейшай, па ёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Дзякую ўсім дзецям, бацькам, што прывялі дзяцей, сястрэ за падгатоўку дзяцей, нашым арганісткам, гітарысткам, поп-музыкам. Таксама дзякую, няхай Бог усім за ўсё аддзячыць. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Калі ты хочаш ісці за мной, выракайся самога сябе, вазьмі свой крыж, ідзі за мной. Калі ты хочаш жыццё сваё, верачы, загубіш яго, а калі загубіш дзеля мяне, зберажэш. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш, можаш пайсці дарогай сваёй. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. Прасторны шлях шырокай дарогі вядзе нас да згубы, і многа людзей ім ідуць. Вузкі шлях цеснай дарогі вядзе да жыцця, і не ўсе знаходзяць яго. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш, можаш пайсці дарогай сваёй. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мной. Не любі Хрыста без крыжа, не любі.